Evet, yeni teknemiz. Şöyle dıştan da göstereyim size. Biraz kirlenmiş ama yapacak bir şey yok. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see. Whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems that I shove. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough, nothing's really clear, sometimes it could be a little tough, I just need to feel like the end's in sight for me, but let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough, nothing's really clear, sometimes it could be a little tough, I just need to feel like the end's in sight for me, but let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. It sucks. Hava geliyor, hava. Niye misin falan çıkıyorsun? Sleep, don't give a fuck, can't stop, unplug, feeling overwhelmed, I think I've had Göz gözü enough. görmüyor. Gotta find a way to get some energy, gotta find someone who's a good friend of me. Biz yine de balıktayız. Make it all worth it, I'm still searching and I'm still learning. Dostlar, bu aşk bitmez. Havaya bak. Çanakkale Seafood. Allah be, fırtına var, balığa çıkıyor. Neyse. Herkese merhaba dostlar. Yeni bir av videosundan sizlere Çanakkale'nin soğuk havası, bugün hava çok güzel. Güzel bir video çekmek için ben yine de çıktım. Normalde bu havalarda çıkmıyorum suya. Meram'a geldim şimdi. Zorlu bir yolculuk oldu. Çünkü hem rüzgar hem dalga bayağı. Zaten ara ara çektim, görmüşsünüzdür. Önden camdan falan hiçbir şey gözükmüyor. O şekilde geldim. Şimdi bugün yemimde değişiklik yaptım. Yengeç ve sardalya var. İkisiyle de deneyeceğim. Çünkü çupra bulamadık geçen hafta biliyorsunuz. İnşallah bugün güzel balıklar tutar, size de keyifli bir video izletirim. Bu arada geçen videoda size bahsetmek istediğim birkaç şey vardı, söyledim ama heyecandan unutmuşum. Bugün inşallah ara ara onlardan da bahsedeceğiz. Teknemizi nasıl aldık getirdik, işte çekek olayları, orada işte masrafı ne kadar tuttu, ne oldu ne bitti, her şeyi detaylı size anlatacağım dostlar. Şimdiden iyi seyirler. Evet dostlarım, ilk yengecimizi taktık. Daha şu an vuruş yok. Şimdi size biraz şu tekneden bahsedeyim. Biliyorsunuz ki daha önce Marine Boat teknemiz vardı. 495 kıçtan takmalı bir motordu. Burada Çanakkale'de kullanamadık onu. Bir de küçüktü, birkaç kişi binmek istediğimizde binemiyorduk. Yani maksimum bence o tekne balık avı için 2 kişilik. Gezmek için evet 4 kişilik. Ruhsatta da öyle yazıyor ama 2 kişilik. Biz de kalabalık bir aileyiz burada. İşte yazın güzel böyle koylarda kamp yapmak istiyoruz falan, gidemiyorduk onunla. Yani o tekneyi değiştirme sebebimiz bu oldu. Bu tekne de İzmir'de duruyordu, balıkçı barınağında. O da 2 kişi avlanıyor onlarda ama tekne onlara biraz yavaş geliyormuş. Hani gidecekleri yere çok uzun sürüyormuş gitmeleri, çok zaman sıkıntıları varmış falan. O yüzden onlar da benim teknem gibi bir tekne arıyordu. Biz bununla takas ettik teknemizi. Bu tekne rota 6 atmış. Yaklaşık 7 metreye yakın bir tekne, dinlencesiyle, ıvırıyla, zıvırıyla. Güzel, iç hacmi de güzel. Bayağı geniş, yani oturduğun zaman 5 kişi 6 kişi rahat oturabiliyor. Asıl değiştirme amacımız buydu. Şimdi tabii ki daha önce hiç rota 6 atmışımız olmadı. Bu ilk defa bu tekne oldu. Benim içten takma motorlu, burada daha doğrusu hani kullanabileceğim bir tekne diye özellikle seçtim bunu.
İzmir'den şimdi gelirken ben bunu çekici üzerinde getirdim. Çekiciyle biraz zor oldu açıkçası çünkü ağır bir tekne. 3 tona yakın bir tekne bu tekne. Neticede yine de getirdik. Ondan sonra geldik, burada tabii ki çekeklerde 2 tane çekek var. Yer yok dendi. Yoktu yani yer alt temizliğini yapmak için. Yaklaşık 1-1,5 ay bakımlarını yapabilmek için mecbur yatırdık açıkçası. Orada yattı. Ondan sonra işte çekekte yer çıktı bize. Sonra çektik teknemizi. Bir 10 gün falan da bakımları sürdü. Biz bu dönemde ne yaptık? Hem alt zehirlisini yaptık. Bu arada bir vuruş aldım. Bir bakalım bu ne ya? Bir tane balık geliyor size anlatırken dostlar. Hem anlatalım, hem iş yapalım, hem sohbet. İnşallah güzel bir balıktır. Sonra çekeğe çektik. Çekekte tabii ki 2 çekek var dedim. Bir tanesi beni şoka uğrattı. İşte arkadaşlarımın teknesini çektiği bir çekekti orası. Tanıdık vasıtasıyla şey yaptık. Yaklaşık 12-13 bin lira gibi bir 15 günlük bakım süresi için fiyat çıkardılar bana. Yani ben şimdi burada ilk defa teknem yok. Daha önce bakıma da soktum burada tabii ki. Bir sürü çekek kullandım. Yani 2000 lira, 3000 lira maksimum olması gereken yerde. Hop, bu arada balık çekiyoruz. Evet, işte aradığımız kan bu dostlar. İlk çupramız. Aradığımız kan bu. Gel bakalım oğlum. Dur. Dur oğlum. İlk çupramız sizinle konuşurken geldi. Evet, bunu livarıma atıyorum. Hemen size devam ediyorum sohbete. Hop, yine elime girdi. Çok keskin. Evet, ilk çupramız dostlar. Hemen livarımı açayım. Bunları yaşatmam lazım. Dur oğlum, dur. Livarımızı açtık. O şimdi suyunu doldursun. 12-13 bin lira dediğim gibi fiyat verdi. Diğerinde de çok kalabalıktı. Diğerinin olduğu yer. Kalabalık da olsa oradan bir iki tanıdık bulduk ve kendimize gün aldık dostlar. Ve aradaki fiyat farkı çok yüksek. Yani ben söylemeyeyim şimdi, diğer esnafa da ayıp olmasın. Ama çok uçuk fark var. Çektik oraya. Kendimiz zaten yaptık zehirlimizi, bakımımızı. Çünkü bizim elimizden geliyor. Tabii ki ben ekstra çalışıyorum, biliyorsunuz bir işim var. Ama yine de kendim işte boşluk buldukça gidip yaptım ve oldu. Bu arada bu dönemde bana destek olan Mehmet abim var. Benim artık burada can dostum. İlk tanıdığım insanlardan bir tanesi. Ona da çok teşekkür ediyorum. O da motor bakımları konusunda bana yardımcı oldu. Güzel bir şekilde bakımlarını yaptık. Benim bu arada rotadan şüphelerim vardı dostlar. Onu da size söyleyeyim. Şimdi çok fazla YouTube'da videosu yok rotanın. Biliyorsunuz. Rotanın videosu olmadığı için hani nasıl bir teknedir, kullanışı nasıldır, benim işime yarar mı? Bu tarz sorularım vardı ama yine de açıklayıcı hiçbir şekilde bir video yok. O yüzden açıkçası biraz şansa bıraktık arkadaşlar. Burada yengecimizi takalım. Hemen geliyorum, kusura bakmayın. Öyle olduğu için biraz da şansa bıraktık açıkçası. Ama şöyle söyleyeyim. İyi ki almışım. Denge konusunda ağaç tekne gibi. Hızı şu an üzerinde Atamarin motor var. Yetmez dediler. Yavaş gider falan dediler. Ama hızı da 8-9 knotları görüyor. Bizim zaten burada ben Marine Boat'la da maksimum 9 knot hızla gidebiliyordum. Çünkü Boğaz biliyorsunuz akıntılı. Bir, ikincisi gemi trafiği olan bir yer. Bu arada yengecimi taktım, şu şekilde takıyorum. Göstereyim. Atalım hem de konuşalım. Hop, attım ağzına, gitti boğazına. O yüzden zehirli fiyatı astarı ile birlikte 5-6 bin lirayı buluyor. Onun dışında zımparası, malzemesi, ıvırı zıvırı. Yani bakım bir 10 bin lirayı buluyor açıkçası. Bu fiber olduğu için. Ağaç tekne olsa tabii ki daha çok. Ağacın, çünkü bir tane ağaç çürüdüğü zaman bir söküyorsun, arkası da çürük, onu da söküyorsun derken bir bakıyorsunuz arkadaşlar
20 tane ağaç değişmiş. O yüzden o biraz sıkıntılı. Ağaç tekne dediğim gibi biraz sıkıntılı. Yani çürüyle, çarığıyla, her sene komple boyasıyla uğraşmak çok zor. Ben şimdi ağır bakımlarını şu an yaptım. Hani bir 10.000 lira falan para harcadım ama bir dahaki sefere işte sadece, hatta zehirlerim falan da kaldı. Belki de hiç masraf yapmayacağım. Alttan yıkayıp güzelce temizleyip zımparalayıp bir zehirli vurup tekrar suya atacağım yeni sezonda. O yüzden özellikle fiberi tercih etme sebebim de bu yani. Bu arada Atamarin'i kötülüyorlardı hani gitmez götürmez o kayığı diye. Dediğim gibi 8-9 knot yapıyor. Yakıtı çok düşük. Bu şimdi ikinci balığa gelişim. Daha 1 litre yakmamış yani bu kadar mesafeye. O yüzden şu anda çok memnunum. İnşallah bizi daha sonrasında üzmez. Güzel güzel balıklar tutturur. Size de güzel güzel videolar izlettirir. Şimdiden çok fazla uzatmayayım. Tekrar attık oltamızı. Bize rastgele dostlar. Size de iyi seyirler. Evet dostlarım, yaklaşık 3 saattir deniyorum. Hiç vuruş yok. Sadece bir tane çupram var. O yüzden meramı değiştireceğim. Belki motor üstü çalışabilirim. Hadi bakalım. Sıkıldım çünkü kaç saattir deniyorum. Sadece daha bir tane çupramız var. Bence değiştirelim merayı. Akşam oldu, hala deniyorum ve hala bir tane çupram var. Şu an kimse yok. Ama balık üstten hiç yok. Maalesef bugün şansımıza balık yok yani. Motor üstü çalışıyorum, bayağı da bu. Diyorum maalesef. Artık hava kararıyor, çayda biraz sıkıntılı biliyorsun. Çıkarken zorlanıyorum. Kendimizi riske atmayalım. Bir tane balığımız var. Balık yok ama bütün günü denizde geçirdim. O yüzden mutluyum. Evet, topladım artık. Yol veriyorum. Limanımıza dönüyoruz. Evet dostlar, şimdi limana bağladım teknemi. Bugün balıklı bir gün olmadı. Biraz sohbet oldu bugün. Güzel oldu. Sorduğunuz sorular vardı, onları cevapladım. Bir tanecik çupra geldi sabahleyin. Mera değiştirmeme rağmen yine de balığı bulamadık bugün. Olsun, kısmet, zaten her çıktığımızda bulamıyoruz. Bazen çok tutuyoruz, bazen hiç tutamıyoruz. Bu videoda böyle olsun dostlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.